ပါတယဟောမှာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီကနိကေမဟာဝပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့တက္ကပညာတုတ်တံတဲ့ပေဒယေဒီနေ့ညနာယူခြင်းညချရမယ်တရားတော်ရဲ့နာမည်ကတက္ကပညာတုတ်တံတက္ကဆိုတာစွမ်းနိုင်သူလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်တရားမင်းကိုပြောတာပါเนาะ တက္ကတရားမင်းကြီးရဲ့ပညာမေးပု္ပ္ပာမြတ်စွာဘုရားကိုတရားမင်းကြီးကမေးခဲ့တဲ့အမေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအမေးတွေကိုမြတ်စွာဘုရားဖြေကြားခဲ့တယ်တရားမင်းကဗာမေးတာလဲဆိုတော့မာရီတာဆင်ရကင်းတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားဒေဝနတုတိ၎င်းမနုဿန္တုသာတို့သည်၎င်း အတုရာအတုရာရူတိ၎င်းနာဂနဂါရူတိ၎င်းကန္ဓဗ္ဗကန္ဓဗ္ဗနတ်တုတိ၎င်းအင်းကြီးထိုဆိုအပ်ပြီးဒီမှာတခြားဖြစ်ကုန်သောရေစာပုထုကာယအကျဉ်းနတ်လူစသောတတဝအများတို့သည်အထေတန်တိရှိကြပါကုန်၏တေထိုနတ်လူစသောတတဝအများတို့သည်အဝေရာယံကင်းညကုန်သည်ဖြစ်၍ အဒန္တာဥစ္စာဓမ္မေလက်နဲ့ဓမ္မေကင်းဝေးကြကုန်သည်ဖြစ်၍အတပတ္တာယံသူဟူသမျှတူတယောက်မြတ်ရှိကြကုန်သည်ဖြစ်၍တပြံပိဇာအပြံပိဇာစိတ်ဆင်းရဲခြင်းကင်းဝေးကြကုန်သည်ဖြစ်၍အဝေရီနောယံဟူသမျှမြူမြမရှိကြကုန်သည်ဖြစ်၍ဝိဟရေမုနေလိုကြပါကုန်၏ဖရာမြတ်စွာဘုရားတဲ့ ဟောဒီလောကကြီးမှာလူတွေနဲ့တေနဂါးတွေကလုံးတွေရှိရှိသမျှတတ္တဝါတွေဟာယံပေးကင်းပြီးတော့နေလိုကြတယ်စိတ်ဆင်းရဲခြင်းကင်းပြီးတော့နေလိုကြတယ်တကယ်ကိုချမ်းချမ်းသာသာငြိမ်ငြိမ်ချမ်းချမ်းနေလိုကြတယ်တဲ့အဒါစာပနထိုးကဲ့သို့နေလိုကြပါသောလေနေသန်ထိုနဲ့လူစားသောတတ္တဝါအများတို့သည် သဝေရာယံရှိကြကုန်သည်ဖြစ်ပြီးဝိဟရန္တိနေနေကြရပါကုန်၏။သဒ္ဒန္တာဥစ္စာဓမ္မေလက်နက်ဓမ္မေတွေတင့်ပြီးတော့ဝိဟရန္တိနေနေကြရပါကုန်၏။သဗျာပိဇာစိတ်ဆင်းရဲမှုတွေနဲ့တကွာဝိဟရန္တိနေနေကြရပါကုန်၏။သဝေရီနောယံသူတွေဝိုင်းဝိုင်းလဲ၍ဝိဟရန္တိနေနေကြရပါကုန်၏။တတ္တဝါတိုင်းတတ္တဝါတိုင်းဟာ တကယ်ကိုပဲငြင်းငြင်းချမ်းချမ်းပေးကင်းရံကင်းစိတ်ချမ်းချမ်းသာသာနေလိုကြပြီမဲ့လို့တကယ်လက်တွေ့ဘဝမှာတော့ရံသူတွေဝိုင်းဝိုင်းလေလို့စိတ်ဆင်းရဲမှုနွန်နဲမှာနစ်ပြီးတော့ပူပူလောင်လောင်မငြင်းမချမ်းနေနေကြရတယ်တဲ့အဲ့ဒါလိုမငြင်းမချမ်းနေနေကြရတာဟာကိန်းတန်ရောစဏံဘယ်လိုတန်ရောစဉ်နှောင်ကျိုးတွေချီတုတ်ခံနေရလို့အဲ့ဒါလိုမငြင်းမချမ်းနေနေကြရတာလေတဲ့ဒီမိကုံလေးမေးတာ အမြဲတမ်းအရေးပါတဲ့မိခွန်းပေါ့နော်သူကစကားလေးကိုအကျယ်ကြီးချီလာတာဗျတရားမင်းကနော်ဟောဒီလောကမှာရှိရှိသမျှသောတတ္တဝါတွေဟာဘေးကင်းရံကင်းချမ်းချမ်းသာသာငြိမ်ငြိမ်ချမ်းချမ်းအေးအေးဆေးဆေးနေကျင်ကြတယ်တဲ့တရားကြီးဒီကမကြီးတို့ဦးဇင်းတို့တွေလည်းမနေကျင်ဘူးလားအဲ့ဒါလိုနေကျင်ကြပြီမလို့တကယ်လက်တွေ့ဘဝမှာတော့ပူပူလောင်လောင်ဆင်းဆင်းရဲရဲ ရန်သူတွေနဲ့စိတ်ဆင်းရဲမှုတွေနဲ့မကျေနပ်မှုတွေနဲ့မငြိမ်းမချမ်းနေနေကြရတာအဲ့ဒါလိုနေနေတာဟာနေနေရရတာဟာဘယ်လိုတန်ရောစဉ်နှောင်ကျိုးတွေကြောင့်အဲ့ဒါလိုမငြိမ်းမချမ်းဖြစ်နေတာလေတဲ့အဲ့ဒါတရားမင်းရဲ့အမေးပဲအဲ့ဒီအမေးကိုမြတ်စွာဘုရားကအကျေတဝန့်ဖြေခဲ့တယ်တတ္တဝါတွေချမ်းသာခြင်းရဲ့နဲ့မချမ်းသာကြတာငြိမ်းချမ်းခြင်းပါလျက်နဲ့မငြိမ်းချမ်းကြတာ ယံကင်းကျင်ပါလှည့်ကင်းတဲ့ယံမကင်းရတာဟာဘယ်လိုတရားစိုးတွေရှိနေလို့လို့မြတ်စွာဘုရားအဖြေပေးတယ်အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့တက္ကပညာတုတ်တံဆိုပြီးတော့ဒီကနိကေတုတ်မဟာဝါပါဠိတော်မှာဦးဇင်းတို့မတန်းတင်ထားတယ်ဒီကနိကေဆိုတော့အင်မတန်ရှည်လျားတဲ့တုတ်တံကြီးတွေကိုစုစည်းထားတဲ့နိကေကိုဒီကနိကေလို့ခေါ်တာဟုတ်လား ဒါကြောင့်ဆရာတော်ဘုရားကြီးများဒီတုတ်တန်ကိုအများကြီးဟောကြတယ်။မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးဟောထားတာရှိတယ်၊တိတိကုဆရာတော်ဘုရားကြီးဟောထားတာရှိတယ်၊စာအုပ်ကြီးမှာအထူးကြီးပဲညာပေါင်းများစွာအချိန်ယူပြီးတော့ဒီတုတ်တန်ကြီးကိုဟောတာ။အင်မတန်လဲကျယ်ပြန့်ပါလေ။
Edalu, imedan shileya de tau danji de ku, sero pia ji mia a chi mia so a jupi de ho de tau danji de ku ku pia ta bau tu dogon de ku uje noga, de na ji pu ku a chi ndu ndi ma pio ya ma su ro, a chi de won no pio na ime ma ho pi bu, ho la, e da bi melu, pia ta bau tu dogon de uye si te ma sin za zi ya a sa gali de chi mbi ro, na le on no uje no chi za bi ro pio ba me, ho la, a di ka a chi di ba wen on no. ဦးဇင်းတို့တန်းထန်တဲ့လောက်စူးစမ်းပြီးတော့ပြောပါမယ်တုတ်တန်ကြီးကရှေလဲရှေလဲရတယ်နက်လဲနက်နေတယ်ပေးတဲ့ဘောင်တတော်ကောင်းတို့ရဲ့ညံပညာကိုယုံကြည်ပြီးတော့ပေးတဲ့ဘောင်တတော်ကောင်းတို့ရဲ့တတိတမာတိကိုယုံကြည်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ဟောမှာပါဟုတ်လားတက္ကပညာတုတ်တန်တဲ့အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့ခေါင်းစည်းကလေးကိုမမိအောင်သဘောပေါက်အောင်ဦးဇင်းတို့မြန်မာလိုခေါင်းစဉ်လေးပေးထားတယ် မငြိမ်းချမ်းတာဘာကြောင့်လဲတဲ့တရားမင်းကြီးရဲ့အမေကိုပဲဘာသာပြန်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ဗမာလိုခေါင်းစဉ်လေးပေးထားပြောကြည့်ပါအောင်ဗျာမငြိမ်းချမ်းတာဘာကြောင့်လဲတဲ့ချမ်းသာခြင်းကြတယ်ငြိမ်းချမ်းခြင်းကြတယ်တကယ်ကိုပဲဘေးကင်းရန်ကင်းတဲ့တတ်တတ်တာတာနေလိုကြပြီမလို့အဲ့ဒါလိုမနေကြရဘူးအဲ့ဒါလိုမနေကြရတာဟာ ဘယ်လိုတရားစိုးတွေကြောင့်လဲဆိုတာရဲ့အဖြေဟုတ်လားအေတက္ကပညာတုတ်တန်နဲ့မနာယူသေးခင်မှာမြတ်စွာဘုရားကိုရှ िख ိုးပူဆောင်ကတော့ကြအောင်ဆိုနော်ဒီတရားတော်ကိုမဟောကြသေးခင်မနာကြသေးခင်မှာတရားတော်အလုံးကိုဟောကြတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်မျက်ရင်အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကို သီစေအားတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗေညုတညံဒီဟုသောပညာကိုဒုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံတို့ဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကိုယုတိမြတ်တို့ရှိခိုးပူဇော်ကြအောင်စုအလုံးလက်ဥကလေးတွေချီးထားကြကရုဏာတိတလဟရယံပညာပိဇောတဝိဟတမောဟတမံ သနရမရလောကကရုံဝန္တိသူကတံဂတိဝိမုဒ္ဒံကရုဏာတိတလဟရယံမဟာကရုဏာရောဖြင့်အေးမြသောစိတ်နှလုံးလေးရှိတော်မူဝါဝေထသောပညာပိဇောတဝိဟတမောဟတမံအရဟတမေတိဟုသောအရာဝလင်းဖြင့်ဝိဇာတိဟုသောမိတ်မောင်းကိုဖေခွာတော်မူပြီးထသော သနရမရလောကကရုံလူနှင့်ပြမသတ္တဝါအနန္တတို့၏ကြောင့်တိတံတို့အလေးကရုပြုရာတဆူရီသောဆရာသခင်လည်းဖြစ်တော်မူဝါပေထသော သူကတံသတ္တဝါတို့ဟာအကျိုးများကြောင့်ဟုတ်မှန်သောစကားကောင်းကိုသာမြတ်စွာဘုရားဝေထသောဗုဒ္ဓံသစ္စာလေးရတရားမြတ်ကိုလက်ပေါ်တင်တာပရမညာကဲ့သို့ပြတ်သားတင်တင်သိမြင်ပေတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုမေယံတရားဟောဖို့ကိုတရားနာဖို့ကိုခေါ်ဆိုပညာပရမတ်မမှုယုံနံတဲ့ဖြားဖြစ်ကြပါသောဘုရားတပည့်တော်တို့သည် ဝဏိဝနာမကာယဝစီမနောချီဝေသုံးဤဒွါရပနာမဖြင့်ဒုက္ခယောကျိုးလဆုံမူကရှိခိုးဥညုပါဤမြတ်စွာဘုရားမာရီတာဘေးယံခတ်သိကင်းငိမ့်တော်မူပြီးသောမြတ်စွာဘုရား ဒေဝနတုတိ၎င်းမနုဿာလူသားတို့သည်၎င်းအတုရာအတုရာတို့သည်၎င်းနာဂာနဂါတို့သည်၎င်းခန္ဓာဘကန္ဓာဘနတုတိ၎င်းအင်းဤတဘာကုံသောယေစာပုတ္တကာယအခြင်းချသောတတဝါတို့သည်အဋ္ဌိတံတိရှိကြပါသောဤတေထိုနတ်လူစသောတတဝအများတို့သည်အဝေရာယံကင်းကြကုန်သည်ဖြစ်၍ အဒန္တာဥစ္စာဓမ္မိလက်နဲ့ဓမ္မိကင်းဝေးကြကုန်သည်ဖြစ်၍အပြာပိစ္ဆာစီစဉ်ရခြင်းကင်းဝေးကြကုန်သည်ဖြစ်၍အတပ္ပဒါယံသူဟူသမျှကင်းစင်ပါကြကုန်သည်ဖြစ်၍
Wihare mu nilu jabago ipeya. Rasa bana tu kedu ben nilu jabago nole. Nidan tu nalu sado tadawa miaru ma. Ta wira jani nedagwa wihara di nini jaya bago i. Ta danda usa dambi lende dambi tempiro wihara di nini jaya bago i. Tata pada yang duri nedawa wiharan di nini jaya bago i. Tabya beza si sinye jenu nedawa wiharan di nini jaya bago i. Ya suafiya de hori loka ma shishi temyato tatawa riha. Begin yang gen nyinyi jan jan jiji tata ii sisi tata tata nilu jaya bago nole. Menyim mecan senen jaya jani biri tembiro di jaya bago ipya. Edalu, penguga nyinyin janja, pikin jangke, teke gube ii sisi nilu jabi melu. Menyim mecan pubu long long jani biri net di jaya raha. Keng tan yo sena, pelu tan yo sen enau poe jang le. Wa beke tu do tia suri jang edalu nini jaya raha le lu. Yaswa Piyagu Dajaminjiga Meda. Di Megungu, Yaswa Piyagu Mebu Adwa Dajaminjima Doro Achenju Yare. Adalu Mamedege Ma, Yaswa Piyagu Tanovagu Layao Piro, Di Megungu Menang Bu Adwa, Di Megungu Mede Ati, Ujendo Nidama, Tuya Achang Lega Sewan Zazia Lekao Ne. Eri nida jang wutu lego bioma di megon ne di megon ye psigo na tong yada ha bubiro di be silime bubiro silio lime. Dajang mulo di megon go lampiro memege ma di jamenyi bari psike dale sura lego enenge peta bang tura gondo go usindo bio piaya. Hola i di jamenga miaso apiago di megon la shauto me sura usindo miaso apiajiga. Pemadrian tahu ni dah leh solo. Jadi jumio ye sibem. Wirajika tahun solan sih. Eri tahun nabi ma, tahun kawan ma. Indah tak lalu amijar eh languji sih. Eri languji be ma nabi benji ni le pau ni le solo. No? Eri nabi ben pau te wirida tahun ye ye. Languji dia mah, terbawa alih option ni dia, mulung dia lo, languji dia mah, miasa apa ya, terhentau ni lah. Terjamai ngah miasa apa ya, gua edit cima, ini dalam pumio jenah, balu pumio jenah le, solo, tu mah, ini dalam cici le, senye le, soyan jen le, pulau jen le, option ni lah, balu option dah le, solo, dia mah, nemi ngah miu, terjamai ni mah, ten ni le, tau di mana di tiro mah, solo si. Tukuji dan nadi tiram esulu si, adalah nama ide tenelu sulle. Turu panthare nabani nyulare, turu wathare nawa nasare nuanare, turu yang lagri jaga cuy tualare, nabi ma mabjowu, biro turu yang jossen engari lewe, paubian lare. Adalah dimen nama ngamu tenlaro, terjame ngati dia tu kudu. Ngaro di imedan cijere side nigo sonyaro mawe, jikheyaro mawe. Dajang imedan pulau ne. Daga nenele gujen sajipo, no dega iju mawe miyabalau pulau malay sura. Loka ma deke ji deke bhi sura era mawe. No? Kudegar maro ujindu direga. Di bhi jiji gu memieno bhi tiri liri gu bhi jiri lu tenira. Hula. Nauka cha lai nire sura gu matiro. Suci kaya dah, kui hong kaya dah, gua jiji lu teh ni dah. Tore ma jalai lu bi ni dia lu dia om yesi dia mienji sama, ya? Tore ma jalai lu bi ni dia lu dia om yesi dia mienji sama. Atau lu bi lu bi ni dia, hula? Ela gua kui hong kaya dah gua, ma gua hong ya gua la lu je bi lu, wiman ni me kanzan ni me soye, pada ye jaga mi bi lu balu malay, kai ma boh ya? Jalai lu bi ni ada lu dia dua suci kaya dah kui hong kaya dah ha cici ada tu kalu biol lu jam la. Kudengar malu ujian lu yang nama di mana lai ni de jalai ni de. Tapi me eri jalai kan ni ada suraku mati de dua jam. Ti dole be milio thare mati jine turup sih de milio ni de dua jam.
luke yera luchi mona sore kwe haun jene ture kesa rego aji tane da. Logaran zuri ne tui jenu suare suchi kaya rago ali tane da. Tege sense suchi da kwe hauna ha jala ikane yare ludiya udu aji ji wadala. E aji ri walu ji ji ni le sura apsi bo wino aji ri walu ji ni dale. De mendi hudo jaji laika yare bego de keme mienu. ตะเกตีๆนี่เบิกอจีจีโลทินพี่รอลูโกฉอกช้าซีนี่ล่ะตบอจ๋ายะล่ะเออะคุแล้วเวตะจามินีมาตะเกอจีตะเกเบิตุ่ยพี่เนาะเอตินนมัยงาวาทินพี่รอตะดิเปลาพี่อนิสสาก็เปียนๆทันๆตะกาขောက်ลาพี่มะพ่นโลไม่ย่ารออะดิมาตุอจีเจ๋ปูลองเนี่ยอจีเจ๋สิทธิ์ซินเยเดอะดุซินซาเดดิหลอกจีเจ๋เดสิทธิ์ซินเยจิน เนาะဒီလောက်ကြီးကြဲတဲ့ဒုက္ခမြတ်စွာဘုရားမှာလွဲလို့ဘယ်သူမှငြင်းအေးစီမှာမဟုတ်ဘူးငါမြတ်စွာဘုရားဒီသွားမယ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားဘယ်မှာသတင်းသုံးလဲလို့သူဘိညာသူတို့ရဲ့နတ်တကိုးနဲ့ကြည့်တော့မြတ်စွာဘုရားဝရိတ္တတောင်းညာအိန္ဒသာလလှိုင်ကူမှာသတင်းသုံးတာကိုသူတွေ့တယ်အဲ့ဒီတော့သူဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဘုရားဖူးဖို့အတွက်နတ်သားနတ်သမီးတွေအများကြီးခေါ်တယ်သူကသူတယောက်ထဲသွားတာမဟုတ်
lu kau dale suro. Tuga longgar ni ya dong ya lo dong apa ya tua putih deh ya. Eri dong apa ya suap ya gatu gu nyamisian debu subiro. Tui bakau. Pelat mabah wanza ni lah. Tum ya suap ya gu tua biro. Pumyo kue mesiam. Jangan lega ya lah. Eri matu mage deh deh. Apa ya nama amianan pumyo ni deh. Wadawan nama ni ya nama apa ya busadi suran si deh. Tuga takaraga rija eri nada mega. Takaraga suro kama kong kisari. Imetan nere atua jau. Cembi ni ni pelayan nama sih, eri buzadi nada miga. Ada terjemah ngah buzadi nada migo. Ngam yesu apa ya ciro songo siku ucara jang shalai bali lo biu biru pian doala. Ada duga senar ada terjemah ngah ngah cutai te buku mahulu yesu apa ya ngahku tuh makan tiap mahorane dua ye. Raja nada nada miri, miaji dah kau doa mesuhi hari dega dasung tiap do buku kado cutai te buku bali. Eri cutai deh buku balu sih, mian semua pihak ikan ada dia homa we. Eri lu dia homa, ngalive dia naya dan kau ye. Oh, di cugu mian lu terjemah ngah, apori mianji kora. Mianji deh no terjemah ngah hula. Emang ngah ram mian semua pihak tu gua cutai lu dia mahora mahobau. Mian mesian deh lu dia mahora. Eri matu nadi mianji kora, di kaga baju gua kore suro. Mian semua pihak ni jinli deh lu tuju sah dah le. Biasa tika nada aku kola. Biasa tika suraga. Kau ma serong li deh ngaku thong dah le lu sura. Dah jadu yang nama kita biasa tika. Pada tu jauh barat cincu kau ni nada le. Beluwa sura. Ushi di meja nasang lu di biro cincu lah. Tu cincu le jauh le nengai lu usin lu biaya me hula. Ada lu biasa dikah nada kau saum biro, nada nada miri, mianji cianyang biro, ya so apa aja gua cengkat deh. Wirida dawai yang jauh do, acem biasa dikah, ya so apa yang sura boguru, boguru, bogu mianji dia sura, emetan cengkap bukai je deh. Dah jauh deh, acem le utwa biro, ya so apa aja gua kumpiu ang dong mama, oh bima ngan doga, lagi apa me, ya so apa aja gua pumio apa me. Tak kau tanya si luji lukaan lu ya, lu thong lu ni terbawa mewah boleh, hula si begini. Adi lu nada di nada miri biasa dikaru usu, terjemah lu usu, adi tahu yang gua jauh tu aro, nyajang. Jauh ni gua lenti biro kau ngan dekulu wenti ni dah. Ada anana masih dia sungai juga, dekara kemari kat di deh. Dekuji dia nadi jemari miaswa piaga gua sikan ni dah. Tukuh gue deh miasa pihak di lu pihak mulu, emetan pure, emetan jinu deh, emetan wanda deh, hula, ini lu terjemah ngah biasa dikahgu, asyik lu dong, biasa dikahgu beluan nasangu pai biru, pihak sian tanah bama, nasangu ti biru, tercium sure deh, belu tercium mulu deh sura, tu ya tercium ngah, pihak gunen sado, pihak gunen sado. Tangga guna satu, yang naru ya guna satu, kam guna satu. Ini lumiu dewi dewi pada tu cengu sura.
Duga di mesa tika sura nataga. Ting beru nam menyi yatami turiya wusata sura natami go tepata duga mian noni da. Tapi me eri natami ga tugu me caifu. Tajang duga te cinsa sura ga beru sura nene liro uze shubjame no. Bahu duda ma hola. Ngadi ire. Ting beru nam menyi go shikuba i babu lurong so dilau cho dilau lare natami ha di nam menyi jau ngam mian kun ya la. Tajang ting beru nam menyi go ngam shikuba i. ชวยถั่วละอ๋อไอ้นี่แหละปู่กูหาลีนูเอลีโกตันตะตะหลูမျိုးมันอดอပြောได้เด้อเปียติล่ะเนาะยะหันน่ะอาศิญญะหานิพพานโกตันตะตะหลูမျိုးดาแลป่าดาเว้ตูก็เอ๊ะดันซาลองนี่แหละลูกอ่ะอสาหาระโกหมดใต้ตะหลูမျိုးจิงกะนี่แหละลูกอ่ะยีโกตันตะตะหลูမျိုးงาหาตุริยะวุสิตาโกตันตะเลยไม่อะไรป่าล่ะตูก็เนาะอะญาจีเว้ตูပြောถ่าดาดิกาถาดิมาอะญาจีเว้ ကိုငမကြီးကိုမြုံမိတဲ့ငါဟာမထွေးနိုင်မမြုံနိုင်ဖြစ်နေတယ်လို့မျိုးငါဒုက္ခတွေရောက်နေပြီဒါတွေလည်းပါတယ်မှုန်ရစ်နေတဲ့ဆင်းပြောင်းဟာဘာကိုမှမသိနိုင်မမြင်နိုင်မဲနဲ့သူထင်ရလုတ်တယ်လို့မျိုးငါဟာဒုက္ခတွေရောက်နေပြီယဟန္တာကိုလှူရတဲ့အလူဟာနင်းနေလေးစေတနာလေးဖြစ်ပေမလို့အများကြီးသောအကျိုးတွေကိုပေးပြီးတော့ကြီးထွားလာတယ်လို့မျိုးသူရိယဝိသတာကိုမြင်လို့တဲ့စိတ်တွေကငါမှအများကြီးကြီးထွားလာပ
mwane. Tachin tanggu chi mwane. Pinsa dikhaare. Di tachin ni gu bheru ma menti kong thaare. Tengya tachin tangha saung tanggu le melomu. Tengya saung tangha tachin tanggu melomu. Tore po tira sura. Tachin tanggu taya lu tachin sura gu apire ni ne miyaswabhya chi mwana maho. No? တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဟာပြင်စတဲ့ခါတခြင်းဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားတောင်သဘောကြပြီးတော့ထောက်ခံတဲ့ရောင်ရောင်ပါလို့ပြောတာရှိတယ်လေအမြန်ကဘာကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကဒီတခြင်းတန်ကိုချီးမွမ်းတာလဲဆိုတော့တကယ်လို့ဒီလိုအတိအမှတ်မပြူဘူးမချီးမွမ်းဘူးဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားလက်မခံဘူးနဲ့တူရဲ့ဆိုပြီးပြန်သွားလို့ရှိရင်မတ်ဖို့ဒီဟူသောအကျိုးစီးပွားအစ်အမှန်တွေကဆုံးရှုံးမှာဆိုးလို့သူတို့မပြန်အ
ติดเช่นนี้ก็เต็มไปด้วยงาติกงทาราเลยสุรโอเป็นสัตย์ที่ข้ากันเนี่ยสวาพยาเด็กติดเช่นนี้ติกงทาราจ้าจ้าลาบีเรียนเนี่ยสวาพยาพยาพี่บีกันซะอุรุเวลาโตนิรินสรามยึกกันไปซาบาลานยังไม่ออกมาเรียนตรงตรงเรียกซะเดี๋ยวพี่รอติดเช่นนี้ก็ติกงทาราเอริดงาเด็กไม่รู้นามิญญาเนี่ยไม่มันเสียกูฮอริสองยี่ไปพี่รอเดี๋ยวพี่รอตุ้ดมีกูตบหัวจ้าเรนเนี่ยต้องสู้ละตุ้ดเจ้าหนีพี่หนีรับเป็นสัตย์ที่ข้ากันเอริดติดเช่นสุรโอตุเ
ตุรมานัตเปมังงากะณีโดมะยัสวาพะยาโซเรปกุจีโกงามะพูบะบุเดถ้าใบแม้ลุตุรมานัตเปมังงากะณีโดมะยัสวาพะยาเยกุณีโกงาจาแกยะเดเอตะลุอิมตันทุเมตเดยัสวาพะยาเยกุณีโกโซเรอะด้วยจองดีนี้ตะนี้ดาตินเนงาเยป้องพอชินဖြစ်ပါစေအဲ့ဒီနေ့ကစနောက်တစ်ခါမှမပေါင်းဖော်ရတော့ဘူးလို့ ดูลาผู้อวดเสียบิ่ลွတ်ตาကိုသူကိုကြီးကိုယ်တာတွေပြောနေတာအဲ့ဒီမှာဟေ့ပင်စသေခတရားမင်းမြတ်စွာဘုရားကိုရှစ်ခိုးတယ်ဆိုတာကိုမင်းပြောအိုးနောက်ကနတ်တို့ရဲ့တကိုးနဲ့အချင်းချင်းသိပေးတာအဲ့ဒီတော့မှာပင်စသေခကမှန်လားပါဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားတရားမင်းကမြတ်စွာဘုရားကိုရှစ်ခိုးကြတော့ပါဘုရားအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကတရားမင်းကြီးချမ်းသာပါစေ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဆိုတာတတ္တဝအလုံးချမ်းသာတာကိုမြင်ခြင်းနေတဲ့အဲ့ဒါလို့လေးအမိန့်ရှိတော်မှာတရားမင်းကအချမ်းရနေတဲ့ဂူတဲကိုဝင်လာတာတရားမင်းဝင်လာတော့တကူလုံးဟာလင်းထိန်သွားတယ်ဒါပေမဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ရောင်ကြီးတော်ကိုတော့မလွှမ်းမိုးနိုင်ဘူးတရားမင်းလဲဝင်လာရောမညီညာတဲ့ဂူကြီးဟာညီညာသွားတယ်မကျေပြန့်တဲ့ဂူဟာကျေပြန့်သွားတယ်အံ့ဩစရာတော့ကောင်းတယ်နော်အဲ့
la phu nai na an o sia kao ne lo ai da lo le mya swa phaya ga saka ko u swa phyo la mya swa phaya so lo saka phyo imitan jwan chin na bo no ai di lo mhan la ba bya de tapi lo akhu ma mya swa phaya ko la phu da mho pa lo nge de 3 yet law dong ga tapi lo mya swa phaya ko la phu ba de de phaya
Eri dongga mias wa pia pala tama ba wenza ni lo di biro akwe ma dalo. Buza di na dami go ma ta ge biro di biro pian doara pia mias wa pia go shi kure lo. Pio lai ba shau lai ba lo di biro buza di go ma ge re. Eri buza di na dami ga mias wa pia go shau ba ye la pia. I shau de re. Eri dongga me ye jata bing dan go cha lai dan e. Nga pala tama ba ga ta ra di pia ina te ve re. จะทำเองนั่งหัวใจลุกพลัดมาปากกาท่าราเราไม่เข้าหูได้ใส่หูก่อนเนาะไอ้เรื่องมีสุภาพยาก็ไม่ใช่หรอกแต่จะทำเองก็มีสุภาพยาก็ทราบไปแล้วชาวเด็กเช่นพยาเด็กที่บีโร่ชี้เส้นเส้นนัดดีพิโอเกเรสก็มันเนี่ยจังที่บีโร่ตีอ่ะบาลีสุดหรอมีสุภาพยาโลกมาป่วนท้องลาลุสิอตุราลีสุยบีโร่ดาวรินานัดดีสีการ์เรตูเตตเตจีปัวเรลุที่บีโร่จับบุรีเด็ก คุณได้มานาเบ่เนี่ยสวาพยาบุญลาดบุญกันจีเร่นัดตาเร่นัดมีเร่ที่วิโรดเอาเรื่องนั้นนับจีมาอเมียจีตุเตเต้เร่เนี่ยสวาพยาบุญเช่าด้านอ๋อแล้วเนี่ยตัวก็จะเสด็จตุยตามเสด็จโกปกันนัดตาเย่จังกูพิอพยาเนี่ยสวาพยาบุญเตียโฮบุตองมันเจนโลนีดันดีเข็นดีรันแต่จามิงก์ฮู้คุณอาดงก์อุจินีดันดงก์ช่วยไล่เดลี ตัดวารีฮะยิ่งยิ่งเช่นยันเบิกเงี้ยงเงี้ยแต่แกกูสิเช่นยันตาตาเนี่ยนิรูจ้าไปไม่รู้เอ็ดลูมันนี่จ้าอย่าบูมันยิ่งเช่นนะฮะบ้าจังเลยสุดเลยที่เมฆงเลยมันเมฆเงี้ยมาสักการณ์นี่ท่านเลยตัวเองนี่ละพระเจ้าเจ้าของเขาชอบมาเลยดูเหตุตาขอบกันนัดตาเย่เจ้าของชอบมาเอ็ดลูกูจินูขอบกันวุฒิสุบิโรเจดวันนี้เบียวท่านละสิเลยเอ็ดลูกูเป็นตาบ่าวตัวก่อนลูกนั่งลงตัวจีเมนะ ไอ้ที่ก็ปกติสุดเลยนะตาก้าตัวก้าตากี้เว้นไม่ได้มีเอเชียบอกว่าก็ไม่มากอบิกาเลยก็เป็นลูกบีก้าพยายามกูจีนอยู่เลยเดียวกูจีนอยู่เลยตั้งอากูจีนอยู่เลยอบิกาตากี้เว้นไม่ได้มีเลยไม่มาพี่อะไรอิมแต่สั่งสุดเลยเดียวก้าพี่เลยอยากว่าอยากจะไปพี่เช่นเลยไอ้เราจะมุ่งมั่นสวาพยาที่จะทำยังตัวมากูกูก็สิ่งเกี่ยนเลย ยาวจ้าพี่ยาพี่เจ้าจริงกูตุเจนเลยเนาะไอ้เดี๋ยวดูบาดายกูกันเชียงบีโร่แต่แกสิ่งของนั่งลงเงาเนี่ยดีลายเนี่ยตีโร่แต่จะไม่เนี่ยตาเจ้าจ้าพี่เด็กนัดตามพี่เด็กเนาะนัดตามพี่เด็กเดี๋ยวนี้นัดสิ่งข้างซ้ายเนี่ยก้าจีเด็กกันดับบันดาพ่อจีเด็กพ่อแต่จะไม่เอ็มูสีเด็กแต่จะให้สวีดีมิวรีที่จีเด็กสิ่งสิ่งเด็กนัดดีกูพี่บีบุตรตัวพ่อพี่ลูกเล่ากันจริงลูกว่าไปเฮาละ เชื่อพี่บุตรด้วยเอริกันดับบะก้าจีเดนน่ะพ่อจีตพ่อยาวลาเลยเอาดีจ้ามูจ้าสูจ้าก้าจ้าบ่เลยเอริก้าจีเดนน่ะก้าหนีเดนน่ะดีเรมาทูรูชาจ้าก้าจีเดกันดับบะน่ะต้องยาวกะที่เป็นน่ะดีเรปูบีโร่ยาววารีทวันนี้เร่เอ้ากูขอประกันนาตากะเอริก้าจีเดพ่อจีเย่ก้าในบุญสูในบุญในกูจิชูขันซายเนี่ยตัดดีทามิล อาหุนนัดตรงยาวกันที่เป็นนัดดีเลยปูบีโร่ยาวในทวันนี้ว่าละเอร่าเนี่ยถ้าบีโร่ตูเส้นอะไรพะบุรุษที่ยาวในกาทวันนี้ละรู้พะบุรุษดูกาตูรู้กาตูมีอะไรไม่ดูละรู้เส้นอะไรดอกเอริกันดับบันนัดตรงยาวกันเอเชียบัวกาเจฮันดีดีลุเจฮันดีพี่น้องมูลพี่ลาลาเลยเอเชียบัวกาเจฮันดีเลยพี่เจฮันดีเลยลุเสบีโร่เส้นอะไรดอกเอริกอบิกันเมนมีบัวกา ดูเอ็มาดูสองลองเกเรดูเยสเฮียพงยีเรพี่นี่เรียเนี่ยเด็กอายุมากี่เมียเนาะเด็กเบบชิดเด็กเกม้ากันนัดตามพี่บีโร่เสียพี่เด็กพงโนจีเรก้าเอรินัดตามกูพี่โอบีย่าเร่กันดับบันน่ะเอาใจเร่น่ะมีอุ่นเวียนเน่น่ะพี่เนี่ยเป็นลูมาบักขันยี่มูเอริกอบกันนัดตากะจีจัง อากูก็เกเรงาเสียรีงาส่งลงเกเรงาเสียรีเนี่ยสวาพยาเยตยาโรสุระมิมยาอยากกูอุดเตปีโรมิมยาเด็ดเด็ดมิมยาเด็ดเบกูยาวอมปูเรตยาบ้าเป็นเนี่ยเจ้าหนึ่งเจ้าเรนี่อยากกูยาวลาลาโรเอร่าเนี่ยสุราพยาเอรินัดตากะดีละเอริกันดับบันนัดตรงยาวเชนูเรเชนบัวกะเจฮันดีงาตีเรเร ยาสวาพยาเยมิมยาเยมิมยาจังกูหนุ่มยาเรตยาเรกูเบเบกูมีเงี้ยอุลเลบีโรนาเกราเลเร่โอ้ที่จะการีตัดทิ้งท่าเดียโนะที่มาจิมยา
เตียสุราเมียนเดเรเมียนเดเนียกูปู่บุเมียนเดเทเมียนเดเนียกูปู่บุเอ๊ะเดลูเมียนเมียนเดเบกูญ่มปะနိုင်တဲ့တွန့်ပို့နိုင်တဲ့တရားကိုလက်ငင်းတွေ့နေရပါလက်ကနေနေကြတဲ့ဘက်ကိုရောက်သွားမယ်ဆိုရင်ကိုညံ့တာပေါ့ဟုတ်လားတခါကြီးမိုင်မြအေးအခုလည်းပဲရဟန်းတော်တွေရဟန်းမှာရိုးရိုးမဟုတ်ဘူးဒီလားလဲစင်ကြယ်တဲ့တွေဗျာဇံအဘိညာဉ်နဲ့လဲရခဲ့တဲ့တွေ ไอ้ดิธรรมปัญญาเล่ชิเนี่ยตีมั้ยဆိုရင်တောင်မှဖြမပြီးရောက်နိုင်နေဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်နေတာကန္တပ္ပနဲ့ဖြစ်နေတာကကြည်တဲ့နဲ့ဖြစ်တာကကြည်တယ်ဆိုတာပြတ်တယ်သူများခံစားဖို့အတွက်ဖြိုးပြီးပေးရတာဆိုတော့အောက်ကြတာပေါ့ဟင်တခါကြီးဒီမိုင်းမြအေးအဲ့ဒီမှာသူပြောတဲ့စကားဂောပကနတ္တပြောတဲ့စကားလေးမှတ်ရမယ်နော်မြင့်မြတ်ရမြင့်မြတ်ချောင်းကိုညွှန်ပြနိုင်တဲ့တရားတော်ကြီးနဲ့တွေ့ခဲ
ပပစဆက်ပြောလားအဲ့ဒီပပစဆက်ပြောဆိုခြင်းဆိုတဲ့ဆေးကားကြီးတိုက်လိုက်တာအစွန်းထက်တယ်ဗျအဲ့ဒီဆေးကားကြီးစွန်းတယ်ဘဝတော်ဆိုတော့အဲ့ဒီကန္တပ္ပဏ္ဏ 3 ယောက်သောကန္တပ္ပဏ္ဏသားတွေဟာပြန်ပြီးတော့တတိယအော်ရှက်စရာကောင်းလိုက်တာသူပြောမယ်ဆိုလဲပြောစရာပဲဘာဖြစ်လို့သူတို့ကကန္တပ္ပဏ္ဏဖြစ်ရအောင်ဆိုတော့ဘဝဘောင်မြန်းစွာအဲ့ဒီကန္တပ္ပကကြည်တဲ့နဲ့တွေဖြစ်ခဲ့တာလေအဲ့ဒီယဟန်တို့သုံးပါးကဒါကြောင့်မလို့ဘဝနိကန်တိကကိုဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့အခြေအနေလေးတွေမှာတာယာတဲ့စိတ်တွေကအထက်ထက်ဖြစ်ခဲ့တာဆိုတော့နောက်တစ်ခါထပ်ဖြစ
kare tu di dek jambi tu, dek kare pema biku kudo ala. Tapi me ganda panda tadi jauh kalo, eri mabe pio biro nirare. Ho, dulu be dulu lu kira dulu jara be. Tapi me huni jauh kalo, tadi jare, tadi jauh kalo, tadi miao. Ratu cian dekere. Edalo, ganda panda apsi kane biro, pema biku tidak ni kudo ala aku. Tajame ngan ni ne. Yeno, hi, dapat sih dahulu. Eri mah kopakan dah dahgu biru, kopakan dah dahga aku umpian biru biru ada kamera jiri. Dah asyam bawa ga, tu ema songkang gede kuro tu mah, tu sehari ba. Eda jamu lo tu papa sese biru lagi lo, mana biru lah no biru aga lo. Hi, dah jamu nana jenjen, oh, abis ni nai wanwe matu houdain suga, cawu dah mula dilengali, hi, seya sore dibe gili no. Ada kau yang abg kau biar biro, emang kau biola ha, dekai sensi, nalung tuan dah macam tu, itu jiwa le. Ada lo, kau pegang nata kau tu ye api, terjamin kau. Eri, ganda pan nadi ye jang kau biar biar lo, terjamin ni kau imbang terbaca le. Tolai dah, tadi ya biro turu naagam sih tua le, nanti aji si iya le. Eri jang ni kau tu kau mian suap ya kau siap biro, esen pia. Tapi lo le, eri nadi lo tiada dunia jali malalu, ho. Tercakap engan, no? Ada lo tapi lo nyogu mide, nyolim mide, tamtam mide. Dah jauh mian suap biar di gol, biar di lo cingkat dawa. Dah jauh, tapi lo mah pisah ni le, adui pisah ni le, piada na. Dari napa tapi lo, megun megun piwa lo tamman biro. So tu dong ada yang ni dah nonga mide megun mian suap biar gol mida. Biar jauh me, no? Tada warai ha, nying nying chan chan bhekin yang gen, say sinya jem shive ne ne lu jare, dhabi me edalu mne jaya. Pupu lao lao say sinya jeye ne, bhiri jane ne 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 jaya la, suye muri ne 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 jaya la. Edalu mne ime chan ne jaya la ha, bhajao le lu me la. Tiya kumasa no? Tiya ka kumasa la, chinga dolo yao to abhi. Eh, dekat majlis, awak kan nenek ro ira boh, hola.
Tapi mesum aw najaya me, aku ma biolo jentia netaraga aku ma sama. Nyinyan jemba lekene, baca um nyinyan jaya tele sura gumya sura pia belup sile sura. Ita misriya tanyo zanam, ita misriya tanyo zanam, menalu jen wendu jen sura tanyo zen curu jau. Nidan tu nalu sado tadawa duri. ตาวีราญาณสิจากุณีဖြစ်၍ตาตันตันဥစ္စာတံပိလက်နဲ့တံပိသင်ယောက်จากุณีဖြစ်၍ตาဖြံပိဇာสุยิงခြင်းဘူးสุยิงခြင်းစိတ်ဆင်းရဲခြင်းနဲ့တကွာဖြစ်จากุณีဖြစ်၍ตาวีรีโนตาตัปปนาญาณตุรีနဲ့တကွာตาวีรีโนယံဟုသမျှဝိုင်းဝိုင်းလည်နေจากุณีဖြစ်၍วิหารณีနေနေจายะกุณีฉันนาจินภาเลเนี่ยไม่ฉันนาจายะ မချမ်းသာကြရတာဟာအိတ်တာမစ္စရိယဆိုတဲ့တန်ရောစဉ်ဂျိုးနှစ်ချောင်းနဲ့အချီအနှောင်ကိုခံကြရလို့ပဲတဲ့အိတ်တာမစ္စရိယပိတ္တတို့အဖြေထွက်လာပြီနော်ဗါတဲ့တော့အိတ်တာမစ္စရိယအိတ်တာဆိုတာမနာလိုတာမစ္စရိယဆိုတာဝန်တိုတာအဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့နည်းနည်းလေးရှင်းပြရမယ်အိတ်တာဆိုတာက มนาหลูราเมสริยะโซราวนโตรามนาหลูราโซราบาโกมนาหลูราเลยสุจะบาซุนาไม่ท่องหลูบูโซราโกอโตยุบโยถาละมนาหลูบูโซรานาไม่ท่องหลูบูนาไม่ท่องจินบูนาไม่ท่องหน่ายบูบาริโกนาไม่ท่องหน่ายนาเลยบาริโกนาไม่ท่องจินนาเลยบาริโกนาไม่ท่องหลูราเลย သူများကြည်ပွားတာသူများချမ်းသာတာသူများကိုထက်တာတာကိုနားမထောင်လို့ဘူးအဲ့ဒါပုထုဇဉ်တို့ရဲ့ပင်ကိုသဘောပဲအဲ့ဒါဟုတ်မဟုတ်အခုလောလောဆယ်လေးစီစစ်ကြည်စမ်းပါဗျာသူများကိုထက်တာသွားပြီသူများကိုထက်တော်သွားပြီတိသွားပြီတက်သွားပြီပျက်စီးတွေပေါ်သွားပြီအစသာရရာကိုထက်တာပြီဆိုလို့ရှင်နားထောင်ရတာအရသာရှိလားပြောတဲ့လူကပြောလို့သာအာနာလို့တော်လကောင် ကြောက်လို့တော့လကောင်းမကောင်းတက်လို့တော့လကောင်းအမျိုးမျိုးသောအကြောင်းကြောင့်အောင့်ဤပြီးတော့နားထောင်နေရဗေမလို့စိတ်ထဲမှာနားမထောင်လို့တဲ့စိတ်ကတော့ရှိနေတယ်အဲ့ဒါဘာခေါ်မလဲအေးအဲ့ဒါအိတ်တာပဲအဲ့ဒါအိတ်တာပဲဗျအဲ့ဒီမနာလို့တဲ့သဘောကကိုမုန်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာဆိုအများကြီးပို့ပြီးတော့တိတိတာတာဖြစ်တယ်နော်ကိုမကြိုက်ဘူးဒီလိုမကြိုက်ဘူးဆိုအဲ့ဒီလိုကြီးပွားတော့လာမပြောစမ်းန
ตะมะเอริหลูด้วยลีตันนี่เว้ถั่วเดมะนาหลูด้วยอัจจุมูฤิเว้ปิหมูฤิเอ้ดหลูตะบาดอตูฤิจีบัวดาฉันตาดากูแท้ตาดากูมะจาหลูมะนาหลูด้วยตะบอกูไอ้ตาหลูขอฤิอิมะตันปิเมนถันนําဖြစ်လို့ရှိရင် ကိုမနေရင်ထိုင်ရင်လည်းစိတ်ထဲမှာပူလောင်နေတာကိုစင်းတို့လည်းဖြစ်ဖူးတယ်ဒဂါကြီးမိုင်းများလည်းဖြစ်ဖူးတယ်ဖြစ်လဲနောက်ထပ်ဖြစ်အောင်မှာတတိထားပြီးတော့ကြည့်မလေးမပေရသေးဘူးသောတာပန်ဖြစ်မှာပေတာဖြစ်အောင်မှာဖြစ်အောင်မှာအဲ့ဒီတရားစိုးကြီးကဖြစ်အောင်မှာဖြစ်เสียအကြောင်းရှိရင်ဖြစ်ကိုဖြစ်အောင်မှာအဲ့ဒီအချိန်ကျတော့ဘလောက်ခံရခက်တယ်လဲဆိုတာလက်တွေ့တစ်ခိုးကိုဖမ်းတယ်လို့
Lautan misriya. Misriya sura bale, wontura. Aku wontura le sura. Kupaine saine lu tamatare, tashi tamerine padala lu shiye. Tumiane lowa masasa sejambu. Tumiane lowa mapata sejambu. Nene lima, ati makanaimu, ati makanaimu. Tekemnya nula lu shiye, ati dong makanaimu. ที่มาอยู่เนี่ยฮู้ล่ะอบ่ายสู่ราวีลาวีเนาะถ้างาหาลุตําแม่ลุญาติอย่างมันตะเนี่ยตะชีเว้ဖြစ်ဖြစ်ตําแม่เว้ဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါကိုတစုံတယောက်ကမျက်စောင်းထိုးလာပြီဆိုစပြီးတော့လှုပ်လာပြီတေးရတော့မှာနဲ့တူတယ်ပတ်သက်တော့မှာနဲ့တူတယ်ဆိုရင်စိတ်ထဲမှာထိတ်လန့်လာတယ်တုန်လှုပ်လာတယ်တန်နိုင်နေမြကာွယ်ဖို့ကြိုးစားရတယ်နေရင်ထိုင်ရင်အဲ့ဒီလူဟာကိုယ်ရန်သူဖြစ်တော့မှာဘာလဲဝန်တ
ဒီကြောင့်ဥစဉ်တို့ရဟန်းလောကမှာအများကြီးပို့ပြီးတော့ဖြစ်တတ်တယ်။ဒါကြောင့်ဥစဉ်တို့ကျမ်းဂန်နေထဲမှာလည်းပဲရဟန်းတော်တွေအတွက်ပဲမစ္စရိယနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ငါမျိုးလောက်တော့ဟောထားတာရှိတယ်ဗျ။ဟုတ်လား။အာဝါတမစ္စရိယတဲ့ကိုယ်နေရာလေးသူများလာနေမကြိုက်ဘူး။လာနေမှာဆိုးတယ်။လူတွေမှလည်းရှိတာပါပဲ။နော်။နောက်ကုလမစ္စရိယတဲ့ကိုယ်တကားကမှဒီပြင်ဘုံကြီးနဲ့ပတ်သက်သွားမှာဆိ
kula misriya, no biro bale laba misriya, la laba kuda le yajin, kula laba dumia go koi me bina mu, kuya dalumia dumia go meja zijin mu, wontura, no biro bale wona misriya, kounda dene, kudi yau pe koun shijin, kuya de koumiu dumia meja zijin mu, dumia adalu kouni shi dua masuin, ne yin tayin de ne yakete, la di biana, pai tema. မတည့်တဲ့အစာကိုမြူလိုက်မိတယ်လို့မျိုးပဲဟုတ်လားမစ္စရိယနောက်ပြီးတော့ဗာမစ္စရိယရှိသေးလဲဓမ္မမစ္စရိယတဲ့အံ့ဩစရာကောင်းတယ်တရားမှတောင်းဝန်တူတယ်ဗျာဘာလဲဆိုတော့လောကီအတိပညာတွေဦးဇင်းတို့တရားစာပေပရိယတ်တိကိုတိတယ်လို့သူများကိုမသိသေးခြင်းတာတွေရှိတယ်အဲ့ဒါဗာလဲဓမ္မမစ္စရိယအဲ့ဒီအိတ်တာမနာလိုခြင်းမစ္စရိယဝန်တူခြင်းဆိုတဲ့ဒီတရားနှစ်ပါးဟာလောကကြီးကိုမငြိမ်းမချမ်းဖြစ်အောင်
ตะเดอเส้นตองยောက်ติโหดงาจาบุเรโหสกิสีฉันบิยะยีเก๋เปียนสกิสีดาเปี่ยนหน่าลิ นอกจากลูกเดียวก็กอมมาลีเดียวก็ตะอะลาลากองတော့အရင်ချန်ပီယံကလူမိုက်ကိုငွေပေးပြီးတော့ခြေတော့ကိုချိုးခိုင်းတာဒီကဘာကြီးမှာအဲ့ဒါမျိုးတွေအများကြီးရှိတယ်เนาะဒါဘယ်တရားကဖြစ်တာလဲမနာလိုတဲ့တရားတနည်းအားဖြင့်ကိုယ့်လိုဖြစ်မှာကိုဝင်ကြိုးတင်းပြီးတော့ဝင်တူထားတယ်လို့ပြောလို့မရဘူးလားအေးဝင်တူတဲ့တရားကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်เนาะတခါကြီးမိုက်များအဲ့ဒါလို့ကိုယ့်ထက်သာသွားမှာရှိလို့နှောက်ရှက်နေတာဆို
akutu dead. Eh? Uzeng uzi de dega elam yu kanarim biyo bure. Ratu du juda de du biyo ama bono. Hola, ute jang kong ne so yin si tema niya teyada. Ham yabu. No? Edelu miu. Edaga manalu de kisa ga si tedem shi niya do di de no. Baza boti de labi. Le boti nam shang me, nam shang me sin yau labi so jau siya ma kong mula. Jau siya kong ne. Edi wendu de sin ga le ji ji pi la yin. Ibe de jau siya kong ne. Jisu bantan dia, nafsa sinye zi de. Pita do ti ba de. Lotaka tita. Jabu de no. Ajin bawa ga jahana mati ku tu ya daka ga. Jinyu ro tu ma jinna bu ma khan naim bu. Ara ne teke jau ne kong long tu. Sare ga do teke jau ne kong long tu de lu ma ba ma bu. Let de li ne toa chit da de kong long gu. Hu jya do daka zi yao do piyo ma li. Menga la jinyu ni da ba. Kwa men pungji ga. Nga kong long tu da dong manu bu ha. Ho la. Jang daka gu le toa bido. Ta li le de li ne toa bido chit da. Hola, mata kahari kau kebara kuah mudah lo yang buat, no? Nau do, cang dah kaga. Siapa yang ada lo solusi le kehiban lo ni mama piya. Tapi do, soalnya lu piya susuk do, mumu miam ya soalnya ni tapi teh teh biro, lawan lagi dah. Adik jalan mata kaya udah. Ku menalu le, ku mau ne lu sama soalnya ku, ku kurang tega ya bi. Adik jalan mata cici do kah piya dah. Belum mama awal ni mumu sahaja ni mumu dunia si dia yang dah bano, tidak ada biro ne. Tapi me. Ida misriya dia ni selalu, eri sone he ni guli, biji geri si dia piabu ni gu tumpi lo pouta gila, cuma doa naibu, cang yau do eri yang amisiro. Tu ye ida misriya ni gu mienlo ngasen ni ye dihan dada bubi lo cici de abjad de tenom esura dilo, cang tegah gu mapun mena konga ni pobi lo pian doa la, tu damenya bugu muhusura le tiga zizi ni tapopo, adu tegah gu mapun ni bu, adu nega kelan cahdan. Tetapi masih lo, eri cara mana ngamabi? Dah jahana bogo jibe lo tu ti de, dah be melo ngadi kaya gamnya, ida masih dia gu bungpo gede. Eri nonda ya de seji pulau ne seji ne debi lo ngaya dongcaya syale. Ida masih dia lece, debu no. Ada ujian lo biasa apa lete yaudo, debi lo senye mari, belau ti senye le ujian lo tanwe gaya onen le lo biom ebiang,
Idam bisriya acang nenek liru biome no. Tuga bema juaji tiwa, tongsa de juaji tiwa. Emedan ji de juaji tiwa ma. Tu ami bai tegu tu yau de nega sabiro edi jua asema biibu. No, eda nede jua long do lulu kan do longa asema biibu so jua go tewa koe laite. Kala kandi. Masha, tu bare baka asema biibu. Elu nede wajin de wajin koe da tu do de ine be chane. Nau da tu upi bidan su dega tu ami go ma biye doa la. Menti keli kuwen te de nega sa do kha yau de su. Emma dikeli mui de nega sa biro ami do kha yau de. Ami su do biye le ma biye yebu. Tapi mesyisi beluma tidak gu muim yulu tu mesuan naimu. Erana mada bieli ayuama. Kau kelir ku baby lo. Ku ingat isi rena kau nengah dah tua tahunji. Lo biro me ika kulo jombi la. Eri ini kasa biro. Ho tu mian ingat temen lo henlo. Bagan si lo cara lego. Ngadi ciri kau telo telungin kau biro tu ya tak ku sekaya. Tapi me jahana pin naimet tadi pin me parmiga. Tuye wane ma, hu alung pi chare ure ma, peyaunai mili tun thadalu, telalle si deh ini, eh agak dosi deh, no tu bayne duwe no, duwe ne mana tak biro suane tapoga si ni deh, abye mana be tak biro senye tapoga dosi ni deh, hu kan ni ha, kau naga kau dalu, makau naga makau dalu, ti di caja be, si mana ira, hu lah, eh tu mawa jezane, teke gum jebo belu lelu, ada senya deh, nau do. Sendari bodoh aku ramja jine tuir, emem dan tanah deh. Sedah, mengku yang buat malah. Tapi jiro buat cina tu juga buat bermalah. Like ya subiro, kurang je cobi deh. Kurang dengan buat bi deh. Dan sesi jiro jangan kambi deh. Tiada masuk wa om saya. Ujian lo tak ada ma pun ada. Bilu bawa ngaji ada. Tepuwa ma, tenap he tu wa om saya ada. Ada barang sura. Mimati yau ye, acingu tu wa om saya. Kui bawa ngaya sepsete, tepung warai mama tenda tebe wa on sagi yare, ambat dehu sagi yare. Ita misri yare, abjad dehu, pida bantu doa kondo trita nai bu no, ku masih ni dehu yang hati lu dehu yang yuwala sura trita bu, ho ya la, ada ni tu jangan abjad dehu, pida jangan abjad dehu no, jangan abjad dehu di adu makili da bama misri dehu, makamu bama misri dehu, dahbi melu. Nau-nau ngapsi kere, ida misriya, sabiro jubi ni sebe. Tu sungan tuare, betul macam sungwa om saham. Jangan ngapsi le mawa lube. Tu gu sunglaw meluriga, tapi teh ma pi ni re lube tenare. An oja macam mula, an oja kau ne no. Nau do beri ni masa men ni, senari boda kulam ya jiga. Ime dan tenare, ngade be, dini beri ni masa lau me. Sunten nama mawa om saham usu. Ngaya naga like ya juga kau tuara. Senari boda kulam ya jidang sumeyau. Sendari bukda daya degu teh, ida misri daya degu kan buji ni dah lutong biawa melupsi ni deh, ni dekam aji mian, udeng ada yang aku senin sendari nadi cina, no dekam aji mian, adi lo sendari bukda kan ke ngasih lain lain, no ngawa sungai ya mek, ada hujaya bogan di tain sah ngame ada sung kangen me, ada dekah ini ada adi jama sungai ada sung pumbi, ke ngaya tepe, hujaya bogan si deh, tapi lo sung buji jau, kan ni dah. Sumbu doare luriga, me biro duru besa bielai terapiya. Ama saya abu, ada senari boda kurum ya jiga, masih sumpung be biila. Dini do me biya ribu piya. Nangweka cije ya le senari boda, nici le do molo ya doale. Awak cuiwa me suren nija ma, dzima me saya le apsi nyugu site. Ela ne senari boda. Apa sih cibu supiro, tapi baik biro. Kau telah menyiak nanu kota, sedu meduri elu kanal. Cang yau dokai ngasih pumbi, tapi kau lenen kain thayal. Masanya u seaya si suro, u sedu tapi mewpo, sujun tapi mewpo. Jangan asuro kiri dalam siroba. Ado ngasih ne sawa, ne ngade kelu lelu lainye. Hori sedu meduri piau tuam lamati. Ledo melu yebu no. Ari masa dulu macam tu, saya kain tarik tapi tengah tu wah orang pumbi, ari tengah pewah ni. Ada edam misriya caw saya kau ni, kau ye buah aku menyihnya orang lu ni dah ni edam misriya. Tengah dulu si sihnya labi suri, mungkin kalau dua orang di lagi sama, beh esim juga ni, di si sihnya jen surat benziri nyonya ni dah lah dah le. Ya tu apa sih, mana lu jengah sadet de, wan du jengah sadet de, hoi ya lah.
Dajang ku ye bawa, degu ye degu wa, degu ye degu wa menyingjan nale di aidan misriya. Ku ini menyingjan nale di aidan misriya. Pshite. Ku ye ku ku miu ku ya ku kaba ku sejawa lalu bioja baju dega jiji bio mesu. Hula. Ado teloka lu menyingjan ni dah bajang le. Menalu jen, wendu jen ni. Hula. Eri tanya jen tiari jau. Loka jiha. Senye ni dah, pulau ni dah, subu ni dah. Ada di ti bida bang tu dekang tu sebab bau bi, tu dah ngam sung ni puno, si sedar dek bubi dek sing wanja dek kau ni. Eri mata jaminga nyanyi dek buku solo, si pelayar dek. Hari loka masih dek ada dua hari ha, mana lu jen wendu jen jau, senye ni jare, jam bi dek ni jare sura, tapi lo abi laka malay, thauka malay, nahle ba bi dek. Eri lu semua tapi lo sebi lo mebias. Eri lau sura menalu jen wendu jen sura di daya zuri nabaga baca umpet dalil ho tuga nyanyi de bogo sura bubi do jen mi caca laybi no ada beda bantu do bantu de jamin ini uci tu ten ten ne eri ida mesriya baca umpet dalil sura apsi gu tiaro ida mesriya baca umpet dalil sura gu ti jen mabsi cien yang xiaomai suyang xiaolu jang dabi bapu lu so jang gu nale yang Jogu macam aku suruh, adi ajaungu macam si orang tua mampu. Ajaungu tiga orang ramai, adi mami suruh apa aga? Ita misriya suruh menalu jin wendu jin ha, baca macam si dale suruh si ini. Piya piya nidana, cecen mungjin yang si dale. Pilih ita misriya baca macam si de, cecen mungjin yang si dale. Pilih bantu dia kau tu. Ujian itu dua ma, kucing ada tadu wadeng kara tadi sih demeri sih deh, ku mau ne tadi sih demeri sih deh. Eri cie ado ayu, mau ado ayu, ayu main saya malah sih deh. Di aduan nama le, cie ada tadu bodi yang sih deh, mau ada tadu bodi yang sih. Eri cie cie mau yang sura tiari ha, mana lu jen wendu jen gupsi sih. Ujian ajam yang lewat jauh meja, ajam yang apa sih? Mau yang mana lu? Cie yang wendu le, no? Mau yang mana lu le tu boleh sih deh? Cie yang wendu le tu boleh sih deh. Tapi jam yang biola no? Cie cing ale mana lu jen wendu jen? Nampalung gupsi sih naik deh. Mau yang ale mana lu jen wendu jen? Nampalung gupsi sih naik deh. Pada tu nyan sih deh. Kucit deh buku ne benda biro mana lu jen wendu jen belum sih deh lekuk kucing dah. Ku mau ne buku ne benda biro mana lu jen wendu jen sih naik deh belum sih deh lekuk kucing dah, no? Jam yang absen no? Mau yang mana lu? Hodi, ku mau ne buku, ku teh tahu dua bi, ku teh mada udang ma, sembilan dua bi lo dia ye, mana lu rasa boh sih deh biar, ku cipta lu ne pada bi lo lep sih deh biar, mana lu rasa boh deh, ni ni lihat ke sih biar lihat ku biar biar me, mana lu jeng ya sanjeng baga, murida, mana lu jeng a, ini dan sore, murida aga wam yang naik na, kaum dua aga wam yang naik na, lu deh ha tenar boleh deh wam yang fukat. Kadung a, ini ini sih de. Tapi ingat ini dah china de. Tapi ingat tadi mabji le. Ada china de ingat, bega ingu mabji le de ingu. Ini dah tanaro, mianji kunyi de. Asalnya ya ya kunyi de, topan de pesan gua tidak ingu beli la. Ho ingat tadi Yesus de, tu Yesus sih de ingat. Tadi Yesus de, bapa bila lo beli. Nau do gan alio so, adi senye le sura ingat. Tiu cici bau dah. Bawa piang do ang bau bieda. Adi lo le ti bau layo. Negoga, ini dah kunci barre sura, ini pilih re engal luriga, makhoro buri. Sarung aro, tak kunci re no? Kau tu neng ne luti ne ro, kunci ara engal luire. Atuk kali tu sih ngasih naji re, kunci ara, be ara, tenai ara engal luire. Tado abis sura, wamyau pujan ro, kelaida. Atuk bale dia ga, tu sih ngasih naji re, kau le eri lu sih nyusi ram. Tenai ara re sura ga, balu luire ara sura. Kuasa sejati ni agak niyalu ne dure, lu sengaja senaji dah. Mungkin itu tu bodoh juga madu no. Tanaya lah sura kuasa acaga bovia, luera bovia. Wanda ya dia sura nenne abu asika. Tapi tu zine ye, tu orang sini ne di dia sura. Lakan apa no? Kuasa dia sura, kuasa dia sura kalau jodoh dah wakanya mebiar dekai jumai mebiar. Hula, ada tanabu luere, sembiji dah kuasa wamjau nengu, ikat deh. Dah jauh. Cita bukuri ne pada lahir, nenek wamnya orang agak doa deh.
ကိုသားသမီးလေးကိုချစ်တဲ့လူကြီးဘွားတဲ့အော်ကြီးဘွားပါစေဝမ်းမြောက်ဖို့လွယ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ကိုမုန်းတဲ့လူတွေကြီးဘွားတာကြတော့မကြနိုင်တော့ဘူးမနာလို့တဲ့စိတ်တွေဖြစ်တယ်နော်ဒါကြောင့်ချစ်ချင်းကြောင့်အကြံမြင်အပြင်မနာလို့တဲ့သဘောဖြစ်တယ်ဟုတ်လားချစ်ချင်းကြောင့်တော့ဝန်တူတဲ့သဘောဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်ကိုချစ်တဲ့အရာကိုတမဲ့ပစ္စည်းဆိုလည်းဘယ်သူမှမပေးနိုင်ဘူး ရှားကျင်တဲ့မျက်လုံးနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့မှစိုးရိမ်နေပြီစိတ်ထက်ကထိတ်လန့်နေပြီဟုတ်လားအေးချစ်တဲ့သက်ရှိသက်မဲ့တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူများနဲ့ထိဆက်မှာပတ်သက်မှာပေးလိုက်ရမှာကိုဝင်တိုးတဲ့သဘောအများကြီးမရှိဘူးလားရှိတယ်အဲ့ဒီဝင်တိုးတဲ့သဘောကလည်းဆိုးတာပဲဗျကာကွယ်ရတဲ့ဆောင်းရှောက်ရတဲ့ငါချစ်တာတွေနဲ့လာပတ်သက်တော့မဲ့လူငါယံသူဟုတ်လားငါပိုင်တဲ့တွေကိုလာဝင်
Eri mesiriya ga pajang pshite, jamye apshen, chichin nyang pshite. Ado chichin mounye nyang, menalo jen wendo jen sura pshita. Imitan tabawa jabiro, imitan mane diari. Hula, tajang menalo jen wendo jen sura go, peta bangdo do bangdo. Sesokde suluhsi ya. Chichin mounye ngule, sesok ma pshili me. Hula. Chichin mounye ngujato mabjenai mu, chitan le lume mouna le lume soye no. Lali menausetua eitari yo misriyari yo shuk tukani ma. Eitari misriyari lavi suye no era biri go dhani go, si sinyerari go akung lung buili ni ro mawe. Hapa baute no? Eh. Eta jami nga nyanjire lu sura sami de, sabi ro jizu dinya umma ta jami ngu. Eri chichin mounye sura eita misriyari go pshisi de, eri diya jika. Eri chichin mounye jika go. Bajang pshidharo ne. Pita do tijene no? Hari mianari gu miale, udeng adi dia gu hari duri toro sekwan zane bisura, di gu di de, wanda wale ya, biwara bo sekwan zara bo, hula udeng lebe, erisa gu pa kaza ga, ha ime dan di chene, musawe dong joya ye, jo lai chene, no toro gu di chene, di chichin mungi nga bajang pshidharo, eri ma ya swa pia ga, chichin mungi ha le bajang pshidharo, sanda ni dana, lu sana jang pshidharo. Cicin mungkin apa jam sih deh? Lusana jam sih dah. Ini dah mana we? Kau ye lusana biye sih deh. Kau ye lusana mabibu soye mune. Lom mana ya? Eh, dekai itu main ya? Kupsi cina lip si biru soye sih dah we. Kupsi cina si mabibu soye muna we. Ado cici ya kau lu sih dah, mung dia kau lu muna surat ya. Kau cicin lu cida, kau mohonnya lu mohon aga bodoh mana ini. Kau cicin lu cida suraga, kau ya lusana biye cicin nabo. Kau mohonnya lu suraga, kau lusana biye mohon nabo. Hula, aduh dah ga. Kau senang aja, ini dan lu lu kau sen sen lene nale tu bawa ni mana, dekam aja mian. Hula, kau lusana bi on lu biye, tu bawa jalan biye. Baju bawa lau pun mohon dia kau ni ni. Eh, ngah bodoh kau syari, mohon naibu, no? Dude yau dumia bo balau pe su su ku bo ma ma su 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 yin ku ma mou nai mu. Ho ya la? Dumia bo ma balau kong kong ku bo ma ma kong mu su yin no. Ta ni ngari jise ma pa ma wu. Yo bu la? Yo la bo ya? Ado kong ne ma kong mu su da be be da ne taing ta da le lu me yin. Dude yau gu di lu ha lu gong lu zu lu be be da ne taing ta da le su yin. Miya do apsen putu sin di ha. Ku lu sa na bi jin me bi jin su da be da ne taing da. Ku chai da le lu be bi su da bo gu cha. Hola, abis memilih naibu, tak ujian lu lebih kanzah ke bule, no? Kau bawa kau ni deh, dah macam tu mian bawa adik bawa kau musola, kau dah tiada, dah macam kau bawa kau ni deh, abis memilih naibu, hola, aduh, cecah mungkin di, lu sana jang, sedia sura zaka gula macam lu mian bu, no? Kau lu sana biye cime, kau lu sana mbiye mome. Cimye da ayama, santin ya re, miya swa pya dong santha ke re, mibaro ye mida. Ma da ya ta niyam buddha, ma yudha eka buddha menura ke, mida da uthema bare no, alung do ta dovari gu, da uri do ta gu, mi ghen ga song shao talu miyo, che talu miyo, che ba lu, mi ghen ye mida. Miya swa pya dong santha ke re no, eda lao che ba re su re, mibari dao ma, tad miri ye bo ma. Kau ye lusana gu, sih sih mabeh naik dobu. Kau sih cina dia gu,
ဖောက်ဖြက်ပံများလာပြီဆိုတော့မုံသွားတာတွေမရှိဘူးလားရှိတယ်တရင်သားတွေမှာတသိမရှိဘူးလားအမွေပြတ်ဆိုပြီးတော့မကြောညာဘူးလားဩကစာကလေးတောင်ပါသေးတယ်ဗါတဲ့မိမြန်စုံစမ်းခြင်းဒီခံမှာဒင်းနဲ့ပတ်သက်လို့လာမိမနေနဲ့ပြောကိုမပြောနိုင်တော့ဘူးပေါ့အတိပဲကအဲ့ဒါလောက်တောင်မုံသွားတာကိုယ့်ရဲ့အလိုကိုဖြစ်ပြီးရင်ချစ်မယ်ကိုယ့်အလိုကိုဖြစ်မပြီးရင်မချစ်ဘူးအဲ့တော့လောကီလို ဒီလောဘတွေနဲ့ချစ်ကြတယ်တန်ရုံးစင်ထားကြတယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကြီးကတကယ်စင်စစ်အဲ့ဒီလူကိုချစ်တယ်ဆိုတာတဲ့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုချစ်တယ်ဆိုတာကပိုမှန်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အလိုဆန္ဒကိုဖြည့်တာဟင်တခါကြီးတမိုင်းမြသူများကကိုယ့်ကိုရေစံဒီလိုက်တာလို့ပြောတိုင်းဘဝင်တွေစွန့်မြင့်မနေနဲ့အဲ့ဒါသူ့ရဲ့အလိုဆန္ဒကိုသူဖြည့်နေတာလို့လည်းပဲရှင်းရှင်းလေးသဘောပ
ဒါကြောင့်အဲ့ဒါကြီးကိုအာကိုပြီးတော့လက်စုပ်လက်ကံကြီးလှုပ်ပြီးတော့အရာသာခံပြီးတော့နင်းနေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါခံရပြီဆိုရင်ပပစစ်စစ်ခံရတတ်တယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်လောကကြီးမှာပုထုဇဉ်လူသားတွေဒီလိုလောဘတရားတွေနဲ့ချစ်ကြတယ်ဒေါသတရားတွေနဲ့မုန်းကြတယ်ဆိုတာဘာမှလင်းတဲ့ကိစ္စမဟုတ်ပါဘူးသူတို့အလိုဆန္ဒပြည့်ရင်မြန်လို့လိုက်တာချစ်လိုက်တာပဲသူတို့အလိုဆန္ဒမပြည့်ရင်မုန်း
ဒီတိုင်းမှာပဲလူတွေကိုအပြစ်မတင်နဲ့နော်တခါကြီးမိုက်မြာခုမြတ်စွာဘုရားဟောထားပြီချစ်ချင်းမုံညင်းသည်အလိုဆန္ဒကြောင့်ဖြစ်တာအလိုဆန္ဒပြည့်ရင်ချစ်အလိုဆန္ဒမပြည့်ရင်မုံမယ်စကားတွေထက်ကြီးတလဲလဲဖြစ်နေပြီဟုတ်လားအေးအဲ့တော့အလိုဆန္ဒချစ်ချင်းမုံညင်းကိုကြိုးကင်နေတဲ့သဘောတရားတစ်ခုအဲ့ဒါကိုတရားမင်းကဆက်မိတယ် အဲ့ဒီအလိုဆန္ဒဘာကြောင့်ဖြစ်လဲတဲ့ဟောတဆင်းပြီးတဆင်းတက်လာတာနော်မြတ်စွာဘုရားမှုဖြစ်နေတာပေါ့ဒါကြောင့်ဥစဉ်တို့ဗမာစကားဘုံရှိတာပေါ့အမေကျွဲကြောင်းသားအဖြေဖျားလောင်းတဲ့ဟုတ်လားအေးမြတ်စွာဘုရားဆိုတော့ဖြေတတ်တာပေါ့ဗျအဲ့ဒီချစ်ချင်းမုံညင်းကိုဖြစ်စေတဲ့အလိုဆန္ဒဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဝိတကနိဒါနအတွေးတွေကြောင့်ဖြစ်တာတဲ့ဘာကြောင့်ဖြစ် အတွေးတွေကြောင့်ဖြစ်တာတဲ့အလိုဆန္ဒဆိုတာအတွေးကယူယူအတွေးမဟုတ်ဘလူအတွေးလဲဆိုတော့ဝိနေဆေယဝိတက်တဲ့အဲ့ဒါလေးကိုဦးဇင်းနည်းနည်းနဲ့လို့နားလည်အောင်ရှင်းပြမယ်ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့အတွေးဆုံးဖြတ်ချက်တွေချချနေတဲ့အတွေးအဲ့ဒီဝိနေဆေယဝိတက်ကနှစ်မျိုးရှိတယ်တဲ့တဏဝိနေဆေယဝိတက်ကနဲ့ဒိဋ္ဌိဝိနေဆေယဝိတက်ကလို့နှစ်မျိုးရှိတယ်မြင်တိုင်းကြား
ตะหนาวินิเสยวิตกะงาตุระวะယောက်จ้างแม่มาตัตตวะဆိုတဲ့ပြည့်ညက်ကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့တัตตวะဆိုတဲ့အထင်နဲ့တွေးတဲ့အတွေးအဲ့ဒါကဒိဋ္ဌိဝိနိเสยวิตกะဟုတ်လားဒီနေရာမှာဘာအတွေးလဲဆိုတော့တัตนาဝိနိเสยวิตกะတဲ့ဒါကိုရှင်းရှင်းလေးအကျဉ်းစကားနဲ့မဟာစီဆိုဘုရားကြီးရဲ့စကားလုံးကိုယူပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကောင်းနေထင်တဲ့အတွေးတွေကြောင့်အလိုဆန္ဒဖြစ်တာသိမှန်တာပေါ့ဟင်တခါယူမိုက်မြာကောင်းနေလို့ထင်တဲ့အထင်နေတဲ့တွေးနေတာအဲ့ဒါလို့တွေးနေသေးသမျှကာလပတ်လုံးတော့အလိုဆန္ဒတွေကကြီးထွားလာအလိုဆန္ဒတွေကြီးထွားလာရင်အဲ့ဒီအလိုဆန္ဒနဲ့ကိုက်ညီတဲ့တတ္တဝါပညာတတ္တဝါအရာဝတ္ထုအကုန်လုံးကိုကိုချက်အဲ့ဒီအလိုဆန္ဒနဲ့မကိုက်ညီတဲ့တတ္တဝါသက်မဲ့အကုန်လုံးကိုမုံမယ် ဟုတ်လားအဲ့တော့အလိုဆန္ဒဆိုတာကောင်းနေထင်တဲ့အတွေးကြောင့်တနည်းအားဖြင့်ကောင်းနေလို့ဆုံးဖြတ်ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့တွေးနေတဲ့အတွေးတွေရှိတယ်ဒါလေးကကောင်းတယ်ဟိုကလေးကကောင်းတယ်အဲ့လိုလေးကြားလိုက်ရင်တော့ကောင်းမယ်ဟာလှူနဲ့တွေ့ရင်တော့ကောင်းမှာပဲအဲ့လိုကောင်းမှာပဲကောင်းမှာပဲလို့ထင်ထင်ပြီးတော့တွေးတဲ့အတွေးဘောပေါက်တယ်နော်အဲ့ဒီအတွေးတွေနဲ့အချိန်ကုန်တာခင်ဗျားတို့ကြိုးတို့
ဒီကောင်းမေထင်တဲ့အတွေးဒီဘာကိုဖြစ်တယ်အလိုဆန္ဒကိုဖြစ်တယ်အလိုဆန္ဒကဘာကိုဖြစ်တယ်ချစ်ချင်းမုန်းခြင်းကိုဖြစ်တယ်ချစ်ချင်းမုန်းခြင်းကဘာကိုဆက်ပြီးတော့ဖြစ်စေတယ်မနာလိုခြင်းဝန်တိုခြင်းကိုဖြစ်တယ်မနာလိုခြင်းဝန်တိုခြင်းကဘာကိုဖြစ်စေတယ်
มันยิ่งยันยิ่งเบื่อยันดีทุกข์ดีอารมณ์ก็พิเศษเลยเอาละเราที่ยากที่พิบีเนี่ยยิ่งจะจะลาบีเนาะไอ้ดีเนาะก้าวเนี่ยเทียนเนี่ยดุยวินิจฉัยวิเตสุเลยดีวิเตก็บาจังพิเศษเลยเดี๋ยวลาบีนี่น่าสงสัยอย่างบีเนาะถ้าก็เลี้ยนเนี่ยสงสัยไอ้เราก็เลยอุจินุตันเนี่ยมีอันนั้นเลยอมโยมเองเนี่ยไอ้ดีก้าวเนี่ยเทียนเนี่ยดุยฮะบาจังพิเศษเลยสุลุสิ่งเนี่ย วินิจฉัยวิเตสุระบาจังพิเศษเลยสุลุสิ่งเนี่ยบาปเป็นสัตย์เนี่ยสัจเนี่ยมัตเตียจังพิจารณาเนี่ยติริจ่าจ่าเนาะบาปเป็นสัตย์เนี่ยสัจเนี่ยมัตเตียจังพิจารณาเนี่ยเบิดาดูเดียนาเดชินีบาบีกูดีเดียนาเบิดาเทก้าเลยยุติเบิดาลูกเส้นเทนเนาะถ้าเกิดกูน่าเชื่อดูที่น่าเลี้ยงกูชาชาผู้บีเนียชาบีโรลาเรลูดีจีบเฮอร์ลูดีฮู้ดมโหระ เออปั๊บเป็นสัตย์ยาสุดาบาลเลยตีละตีละบ่ตั้งนามานาทิฏฐิปั๊บเป็นสัตย์สุดาบาลเลยเชื่อถือเงี้ยลูกได้ไปยังเลยเจเจมันยิ่งบ่ได้กูลูกเชื่อนะเจใจดาวเนาะจีเจเจนะขันนาเจนะพิจเจนะปั๊บเป็นสัตย์สารุปย่อยนู่นตั้งแต่ยาวเชื่อถือเนี่ยบ่เนาะอะไรบาลเลยลูกเจมันโมเดตนา พี่เรามาเด็กาลูกเทียนยี่ตัวเนี่ยเทียนนี่เรามานะตัดตัวอัตตาอันนั้นสิ่งที่มาสวยเทียนนี่เรดีที่ตั้งนามานะดีที่อะไรที่ยาตัวนู้นกูป้าเป็นสัตย์ยาลูกขอเลยดูข้าเสวยนี่กูเจริญเจริญองตุลุเชล่ะเฮ้ยล่ะจะพี่บีเนี่ยดูข้าเสด็จเจียมบีรตีบีรเจ้าตัวอ๋อเราดามาเฮ้ยอะไรดูข้าดีกว่าจะพี่บีเนี่ยเจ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 บีรอจีจีพี่อ๋อเราดา เอ้ยเราก็ไปเข้ามีป้าเป็นสัตว์เอ้ยป้าเป็นสัตว์สุดาก็ตัณหามานะดิฐิเอ้ยตัณหามานะดิฐิเนี่ยสัจเนี่ยมัดเนียตัณหามานะดิฐิกูสูรุรามาเข้ากูเนียกูสูรุระเนียก็ทำให้แม่บ้านเนี่ยเสียนาเลยตัณหามานะดิฐิเนี่ยเสียนี่เลยเนียเอ้ยเราอุจินุชูชูน่าเลยอมโยมาไปสุ่ยแต่ตัณหาลงมาสับีโรลุยเกะมาเกะเลยมัดดีเนาะ อ่ะมามาจีบก้าวเนื้อมามาเกล้างาลุอัตเทมมาเกล้ามานาสีเดียเทเนสุอัตเทนี้เดลูเนมาเกล้าอ่ะมามาเกล้าเดียอ่ะมาจีบเดียก็อ่ะมามาอุปุอันนี้ซาเดียลุเดียอ่ะมามาอุปุบาเดียเลยบาเป็นสันเนสเซเนเดียเอริเดียจีก็อายุสวยองศีนี่เดทีเดมาเนาะถ้าจะมีอะไรเดียจ้าอะไรเดีย ตีไล่เดียที่ไล่เดียส่วนเอริปั๊บเป็นสันเนี่ยเสียนเนี่ยเดียจีก็อัตเทเรมาตัวนี่เนี่ยอัลลัลละตั้งแต่ยานเนี่ยชีบีโรเกย์นี่นะชีเดลิอะดออะไรจีเนี่ยเสียนบีโรตุยมาบ่เฮ้ยล่ะเอริปั๊บเป็นสันเนี่ยเสียนเนี่ยเดียจีชีโรตุยบีสุระเปรูตุยมาโรก้าวเนี่ยลุเทเนอัตเทเนตุยมาซาตัวดงว่าวิเดกวิเดกูยาวตัวละเนาะวินิเซียวิเดกูยาวตัวละเนาะไอ้ก้าวเนี่ยเทเนอัตเทเนตุยละ แล้วก็ด้วยรำบุฟตุยันเล่ากูเองก็ป้าเป็นสันเนี่ยเช่นเนี่ยมัดเนียจีก็สิสูบีโรคายนี่ละบ่สูรุระก็เฮ้ยล่ะถ้าเจ้าสนุสโรจีพิโรจ้าบุเรหัวล่ะเนี่ยเมียนาโกเดียพงโนเดียกามกิมพิเตเดเร่เนาะเมียนีราจ้าเนี่ยราเจ้าดีนันนี่กูเมียนาจ้าราวาเวตเกะก็เส้นเนี่ยเมียนเนี่ยตันนี่จ้าเร่ตัวโตเดียก็พงไล่เด็กข้าเจ้า เจ้าจ้ากูมีเนื้อลูกเทนเนมีมากูมีเนื้อลูกเทนเนลาลากูมีเนื้อลูกเทนเนอูรากูมีเนื้อลูกเทนเนมูเนื้อลูกมีเนื้อลูกเทนเนมีนาก็รอเส้นมีนาไปดูตัวเดียร์พงไล่ดอกมีอาชีพดูตัวเลยชิวดามะมีอุสาบลาอุลุไม่จีดวันไหนองกูชิวตัวละถ้าก็อันดีลีถ้าก็อับชิวลีถ้าก็อวาลีถ้าก็งาใจดาถ้าก็งาไม่ใจดาถ้าก็รออูบิขาดพอมีเนื้ออุลุลีดูชิวอะไรเดียร์มีอาชีพไปอะไรเป็นสุขาเชลเลนี่ได้ละ เดียร์ก็เชลเลนี่ละเดียร์ก็เชลเลนี่ละเดียร์ก็เชลเลนี่ละถ้าจะมีสวาพยาก็มารีสิกุบมาเดียร์เดียร์สุราตันเลียนเนตูรีอัมมาอังกามฮอบฟูเนาะขมยาดูจุดปุถุเสนียเดียร์ก็มีดันเลซานี่ละวีดนาก็เชเดียร์ก็เลสุราเอร่าเดียร์ก็เลซานี่ละมีเรากูมีเรลุเทอเลซานี่ เสียงเรากูชนะเรลุเทอเลซานี่อันนี้ไม่ใช่เรากูอันนี้ใช่เรลุเทอเลซานี่เอริโดตั้งนาฬิกาวันลาบิโดอตุยดีมาชุดโชเอริมาสัลลันดีโกลงโชโกนะ
Zu chi gan cha cha chi ni de lum ya so phya di tou da ma ho tha le tin nya tin nya no ma yuen ne a ma tin nya ba ne sat shin ni de tana mana daiti ne sat shin ni de tin nya eh a de lo a ma yuen ni ne sat shin ni de tin nya chang wittet so de atwe ma ri phit tin tana winisya wittet atwe ma ri chang alo sanna ri phit tin alo sanna ri chang pi yin chit me ma pi yin mou me Cecen mohon yang, cecen wando me, cecen menalu me, menalu jen wando jen yang, makamu duduk di ni dekwa, dokari, dokari, miu miu, ni tayu ni loga jima, bawa lari. Dia agak lebar leh doa bino, ini tapi me absiaga me biru. Eri babensa tenya sure, babensa ne sesine, babensa tenka nidana, no, eri tenya cukup. Belum lalu ya mule, dahaga adika tu je cara megong me, no cianda ang belum lalu ya mule, ada cara uzenga, cingle tu misiro, cium ni me biom me, wira kemetang gum ya swapya hole, hole aga tu ga, tipian tu dah ni malu, ya swapya adi tu dah mahole aga medu, wira na dia adi gule, toman ada wira na gule be, miwe tay dia toman ada wira na, me miwe tay dia toman ada wira na lo, ne miusi lo ngahole ide, ho, no. Dhammanatta vedana gole mi wei dai de dhammanatta vedana ne ma mi wei dai de dhammanatta vedana na ba shi de lo nga ho de de upekkha gole be mi wei dai ma mi wei dai na ba shi de lo nga ho de de so lo da ga ma mi wei dai de vedana ri go ma mi wei be ne mi wei dai de vedana ri go mi wei me so yin pabben sa ne shin ne tin nya chou me lo byo da ma mi wei dai de mi wei dai de so da belo lo ti nai me le hou la a da go ma shi so phaya ji ga Chau dhwara ma ten ne ayo ni ten nine ten nine Ti bira shumma be ne me so yin Be de ya ga mi wei dai de be wira na ga mi wei dai de Be wira na ga mi wei dai pu so bira na le bira Ma mi de na re go xiao Mi de na re go song bira Babin sa ne shen de ten ya re chulei me de Sulu ra ga wira na nubata na ga ma chan go sulu ra re Eta go saro pya ji ga lenga le si ta re Kama bhona nalu miyaru kaunsa piwa bheyan payu imya chanda nilu vale. Titi chaja natha no? Tuga dhapaite ne imitam piwa re adhibhega. Kama bhona nalu miyaru kaunsa piwa bheyan payu imya chanda nilu vale. Eta mese du shupuye tenji meja sinye yadi. Mula zimye tu jang sito. Mongchi ada ayumyane lula dali Jansi dadan cheya maswe chiti leywe Senge senga pshiyo badi So tadunga uzen biorari akonu padawavi Tapa paula Kama bongna nalumyaru kaunza piwa beyan payu imya chanda nilubale Eta mirse du shukwe yu tenji meja senye yadi Shin ziya malu on shin e no? Eta misri yari shuk ni lo loka ji shukwa ni ra lo piyo la. Eta misri tu shukwe yu tenji meja senye yari. Mula zimye tu chao sito. Eta misri yari bhajam shita le lo achao ni wu shalai dore. Mongche ata ayumyane. Chichin mongche bo no? Lula dali. Eta chichin mongche ngale lula jen sore lusa na jam shita. Lula dali jansi dadam Jansi dadam suragara wittep no? Jansi dadam cheyam maswe Cheyam maswe surah Papensa ne shene tenya Searoji imitan sakalung chile de no? Cheyam maswe cheti leju A cheti lai da guasa loe ni rare Kaun ne no sakalung ni hou la? Cheyam maswe chiti lwe yu senge senga pshiyu bhadi Chau pya dwa nai Chau pya dwa ra tenna miyagu Majya da pshya ma mi den shao mi den shao yu Ma aung pya ma lam maang jari Mokcha chan na yi vidi Chau pya dwa ra tenna miyagu Majya da pshya ma mi den shao mi den shao yu Ma aung pya ma lam maang jami Mokcha chana jibiri Ayong chao ba dhara chao ba Thikai dain ati Ma piu piu piro Beya me
Era solution be wudena kanda dai de be wudena makanda dai pu be aga shong ne ne be aga shong ne ne sura kwa ku na le biro lan nyang ni te biro chan da le me de hou la da jang saro ji ga ji de no phie dai ma bya shu ma ni le yin yong nan na myo chang jo ti mye ma mye shin ye nyan ne po le anatta ti ya nibban win long ngan shin ချမ်းသာကြောင်းလုပ်ငန်းစဉ်ကိုအစအဆုံးအင်မတန်ပြည့်စုံတဲ့လင်္ကာလေးဆိုလိုလဲထံကြိုင်းကြတယ်အနှစ်သာရလဲအင်မတန်ပြည့်ွားတယ်အမြဲတမ်းဆိုးနေမယ်ဆိုရင်တောင်မှတတိကပ္ပိဇာဖြစ်လိမ့်မယ်နော်ဖြစ်တိုင်းမပြတ်ရှုမှတ်နေလဲရင်ယုံနာနှမျိုးကြောင်းကျိုးတည်မြင်ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းထီလိုတော်၎င်းမြင်လိုတော်၎င်းကြားလိုတော်၎င်းတွေးလိုတော်၎င်းခံစားလိုတော်၎င်းဖြစ်လာသမျှတရားတွေကိုဖြ
ဖြစ်เสียရှိလို့ဖြစ်တာဘုရားဖန်တီးတာမှမဟုတ်အကြောင်းရှိလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အကျိုးတရားမျှပဲလို့သိတယ်တဲ့ရှုံနံနှမျိုးအကြောင်းကျိုးတည်မြဲမမြဲစင်ရဲ့ညံတဲ့ပေါ်လွင်နောက်တော့ညံတွေကထက်လာပြီးတော့အော်မမြဲတဲ့သဘောတရားတွေဖြစ်ပေါ်လာပြီးတော့ကွယ်ပြောက်သွားတာကြီးပဲเนาะစင်ရဲ့တဲ့သဘောတရားတွေဒီလိုစင်ရဲ့နေတာကိုမစင်အောင်လက်တားမရရှိမရပျောက်သွားတာကိုလည်းမပျောက်အောင်ဘယ်သူမှတားမ
dong, yang mau piu nai nere, makau mula de gaji mia, kau ne no, tajang masi soji ga, shedai ma bia shuma nila yang jau nan nam yau jang jau di mia, ma mia sen yang nyane bole anda da ti ya ni bang we, di lan sen li nai lai besu ye, ba ben san ne sen le ten nya, chu me re, eri lo mia soa pia ga. มีเวทเนี่ยไม่มีเวทเนี่ยสัจฉิญပြီးတော့เวทนากรรมฐานကိုခေါ်တော့တရားမင်းသောတာပန်ဖြစ်တယ်သောတာပန်ဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီခဏမှာပဲရှုတိပြီးတော့တရားသိတယ်သိပြီးတော့အဲ့ဒီနားတယ်မှာတရားမင်းအတိတ်ပြန်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလို့တရားအဟောင်းအတိတ်လဲသွားတာလို့မြတ်စွာဘုရားနဲ့တရားမင်းမဲ့သိတယ်ဇာနာပဇူမမသိဘူးတဲ့တရားမင်းလုံးဝချမ်းသာရရသွားတာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာသူဆက်ပြီးတော့မေးပါသေးတယ်ဟိုပါတိမ
ဒီအာယုန်နေမှာမိဝဲတဲ့မမိဝဲတဲ့နှမျိုးစီရှိတယ်လို့ငါဟောတယ်တဲ့ဟောနော်ကာယကံဝစီကံရှားဖွေမှုအဲ့ဒါကိုစင်ကြဲအောင်လုပ်ရင်ဗာဒီမောက္ခတံဝရတိလပြည့်စုံနေလို့ဒါအချင်းချုပ်ပြောတာပေဒတုကိုအကျေပြောခြင်းမရှိတော့ဘူးနော်နောက်တရားမင်းကဆက်မေးတယ်အိန္ဒြိယတံဝရတိလပြည့်စုံအောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမှာလဲတဲ့တဏှာကြီးကခွဲတော့မှာမို့တရားကိုတတ်တုတ်ရိုက်နေတာဟုတ်လားအိန္ဒြိယဆိုတဲ့
ပြောရတာစိတ်တိုင်းကကြတော့ဟုတ်လားအဲ့တော့တရားကမဆုံးခြင်းပဲဖြစ်နေတယ်ဒီခုမှကြီးတို့ရဟင်အဲ့တော့ဥစဉ်အခုပြောခဲ့တာတွေကိုပြန်ပြီးတော့နှစ်ချုပ်တော့မယ်နော်အေးတရားမင်းမေးတာကတော့အကျမ်းမြတ်အဖြစ်ပြဿနာ၃ချက်ပေါ့ဟုတ်လားချမ်းသာကြောင့်တရားရဲ့ပါတိမောက္ခတံဝရတိလရဲ့ဣန္ဒြိယတံဝရတိလအဲ့ဒါကိုဥစဉ်တို့ကချမ်းသာကြောင့်တရားကိုပဲအကျေပြောလိုက်တာဟုတ်လားအေးဒီနေ့ပြောခဲ့တ
jare no e biro ta jame mire loga ji nyin jan jin ba hlyet ke ne ma nyin ma chan le ja ya da ba chang le ba chang le de aita misriya taya chang ehri aita misriya ga ba chang phit da le chi chin mong chin chang ehri chi chin mong chin ga ba chang phit le alo sanda chang alo sanda pi yin chin me alo sanda ma pi bu so yin mong me ehri alo sanda ga ba chang phit da le တွေးတွေကြောင်းဘလို့တွေးတာလဲကောင်းတယ်လို့ထင်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချချပြီးတော့တွေးနေတဲ့အတွေးတွေပေါ့နော်အေးစိတ်ကူးထဲမှာဆုံးဖြတ်ချက်တွေချပြီးတော့ကောင်းတယ်လို့ထင်ပြီးတော့တွေးနေတာအဲ့ဒီဝိတက်ကဘာကြောင့်ဖြစ်လဲပပင်စနဲ့ဆက်ရှင်နဲ့အမှတ်တင်ညာကြောင့်ဖြစ်တာအဲ့ဒီအမှတ်တင်ညာဇူကြီးပျောက်သွားခြင်းဘယ်လိုလုပ်ရမှာလဲဝေဒနာဒုပ္ပတနာကမ္မထံကိုရှင်းပြရမှာ ခံစားမှုတွေရဲ့သဘောတဘာဝကိုနားလည်အောင်ကြိုးစားရမှာဟုတ်လားဦးဇင်းတို့တဲ့တဲ့ပြောမယ်ဆိုတော့ခံစားမှုတွေရဲ့မမြဲတာကိုမမြဲဘူးလို့သိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကောအဲ့ဒီပပ္ပစံနဲ့ရှင်တဲ့တင်ညာမချုပ်နိုင်ဘူးလားချုပ်နိုင်နေပါတိမောက္ခတံဝရတိလဆက်မိတယ်အိန္ဒိယတံဝရတိလဆက်မိတယ်အေးအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့အင်မတန်ရှည်လျားတဲ့တက္ကပညာတုတ်တန်ကြီးရဲ့ဒါအနှစ်ချုပ်ပဲเนาะ ညာဘောင်းများစွာဟောလို့ရတဲ့တရားကိုဦးဇင်းတို့တဏှာကြီးမခွဲခင်ပါပဲဘိသဘောင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုတတ်နိုင်သမျှရှင်းပြပါတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ဘဝငြိမ်းချမ်းခြင်းနဲ့အေးချမ်းခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီတရားတော်မှာလာတဲ့ဤတွေအတိုင်းကြိုးစားကြမယ်ဆိုရင်ငြိမ်းချမ်းမယ်အေးချမ်းမယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ဘဝငြိမ်းချမ်းအောင်ကြိုးစားပြီးတော့တစ်ဆက်သေးပဲကိုယ်
ဆုံးတัจ္ချာယအောင်မြတ်ဘဝတုသဗ္ဗမင်္ဂလံရခန္တုသဗ္ဗဒေဝတာသဗ္ဗဗုဒ္ဓံနုဘာဝေနတရာတုခိဘဝန္တုတိ ဘဝတုသဗ္ဗမင်္ဂလံရခန္တုသဗ္ဗဒေဝတာသဗ္ဗတံဃာနုဘာဝေနတရာတုခိဘဝန္တုတိတေတုံမာကတရားနာပိသဗ္ဗံတင်သူတော်ကောင်းတို့သာတာအလုံးသောတတ္တဝအနန္တတို့အားသဗ္ဗမင်္ဂလံကောင်းစုသမျှလောကီလောကုတ္တရာကောင်းစုသမျှမင်္ဂလာဝါဝတိဘဝတုကောင်းစွာမသိဖြစ်တော်မူကြပါစေတည်းသဗ္ဗဒေဝတာမိမိတို့ခန္ဓာကိုယ်မှာစောင့်ချက်နေကြကုန်သောနတ် မိမိတို့အိမ်မှာစောင့်ချက်နေကြကုန်သောနတ်မိမိတို့သာသနာမိမိတို့ကဘာမှာစောင့်ချက်စောင့်ချက်နေကြကုန်သောနတ်များနာကောင်းနာပေါင်းတို့ကလည်းပဲသက္ကံတို့ကောင်းစွာမသိစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေတည်းသာဘဗုဒ္ဓတို့ဘာဝိနာကင်းငါဝါလူသဲစုမကပွင့်တော်မူကြတဲ့ဆွေဆိုတော်သာဘဖျားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ရဲ့တကူတေဆိုအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းသာဘဓမ္မနုဘာဝိနာ မယ်လီတံဖူလီတံနိဗ္ဗာန်ပရိယတိဟုဆိုသောစေတံတို့တရားတော်မြတ်တို့ရဲ့တကူတေဇောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းသာဝတံဃာနုဘာဝီနမေကထံလေးရောက်ဖလက်ထံလေးရောက်ဆိုသောရှင်ယောင်တော်ရိယတံဃာရှင်မြတ်တို့နှင့်တကွာသီလကိုတမာရီကိုပညာကုန်တို့နှင့်ပြည့်စုံတော်မူကြတဲ့တမုဒိတံဃာရှင်ကောင်းရှင်မြတ်ပေါင်းတို့ရဲ့တကူတေဇောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းတရားနေရောညပါဘေကမဆိုင်ချင်းရှိတိုင်းချင်းရှိတိုင်း ဒုက္ခကိုရှိနှပြချမ်းမာချမ်းသာရင်ရှိရကုန်သည်ဘဝတို့ကောင်းစွာမသိဖြစ်တော်မူကြပါစေတည်း